Amasan hiche YouTube channel a hunglut jouse avelin lemna kahin nei uve. Tuni hin lasa ding, album sem ding, la khum dinga kigong khat nahi a le, ipi chu nahet na poimo um ham? Ahilouva le, mipite hon jong lasa ho, la sem ho chunga ihet diuva poimo ipi um ham ti chomcha ana vekhom diuvin ikideisah uvin ahi. Pathen phattheiboh ichan nau jat chom chom ana um jing jongle, eiho hi lasah lama Pathen phattheibohna nasatah ichang uvin, la sem lama jong la ngai tahtah midang ho sangin ihou jo uvin ahi. Hiche Pathen in phatthei eiboh nau, eiphungvuh nau khat ahi. Tuni hin eimite ivangphat nau chu ipi ham tahile, mi thum ahiloule mi nga toukhom lah a jong chun mi khat beh hi lasa thei ana hite hi akiti ahi. Kol le vai ho khu ivetna hile, la khat asah chai masanga a-o ahilouva le a key pa khu vel nga vel gup kikhel man um chu. La them tahtah, o man theilou jong um kit, a key man theilou jong um kit. Mi 100 lah a mi khat khu hamham a mipi lah a lasa thei ti ding hi chu. Ahivangin eiho hi mi nga lah a jong mi khat beh chu lasa thei, ngainom umtah a la oilha thei khat ana jao tei jin ahi. Hiche Pathen phattheibohna, Pathen vangboh ichan nau khat ahi. Tuni hin gave leu hen, masang lai chun lasa minthang ho ivetna hile, alim le mel u achom cheh ahi na ban uva, aminthan dan u jong achom cheh in, athepnau jong achom cheh in ahi. For example a, Pu Jeff Akai ahin, Pu Elvis ahin, Michael Luncha ahin, Pu Thangzalen ahin, Pu Benny ahin, Pi Lamkholhing ahin, ahilouva hile, ajat chom chom artist tampi jong inei uvin ahi. Athepnau khu ivetna hile, akibang khatcha um behseh lou. Ahivang athepnau jat chom cheh ahin, angaina, ahoina chom cheh ahin, kicopy to thei jong hi behseh lou. A unique na khu chom cheh ahin a. Ahinla tulai hin ivetna hile, ivangphat nau jong hintin, chujongle ivangset nau khat jong chu ipi ham tahile, lasa atam tan ahinla, quality neitah a masang lai a banga hetthei tah a athem hetdoh hahsa tai. Ajeh chu ipi ham tahile, athemlou khat jong kithepsah thei ta, aleng khat jong kisemtup thei ta, ahoilou khat jong kihoisah thei na software tampi um phat chun, koi chu them a, koi chu themlou ham ti hetdoh hahsa tan ahi. Hinla, hitobang lah jenga jong chun, lasa jouse chu amin che le aminthang ahi thei deh pon ahi na. Hijeh chun tuni nikho in lasa hon ahilouva hile album sem nom ho dinga iga hetsah nom u chu, nangma chu itobang on nei nahi a, itobang la nasah a, ahilouva hile ipi la tobang chu nasah a hile nang o toh kitoh ham, ipi la chu nasah a le nathep ham ti chu nangma nakihet hi chu. La khat chu ngai asah a kisah ahivanga in isah le i o toh kitoh lou, ngailou ti jong um kit ahi na. Hiche jeh a chu nangma chu country la sa thei nahi ham, ahilouva le la ngui lang sa thei nahi ham, ahilouva le rock la nasah thei ham ti chu nangman itobang talent nanei ham ti chu nakiholdoh masat ngai. La angai e, min ahin sem nai, la aum nai tia record mo bol bol lou ding. Nangma o toh kitoh, ipi la sa thei nahi ham, na o toh kitoh pa chu nakilhen ngai. Chutile nanga dinga na talent nakilhen kha amasapen hung hintin, anina a chun ipi ham tahile, la album tampi mo sem vanga, la tampi mo khum vanga chu kiminthang ding ahipon. La lhen dan pa hi thep ngai. Amasapen a isei u chu ipi ham tahile, nangma o toh kitoh, ipi la kai lam, ipi la lampang nasah a le nathep ham ti chu kimelchih nang. Anina a chun la lhen dan nathep ngai na. La hi ahoi apha tampi um jing jongle, ajou a isei ma banga chu, nangman nadeisah jong hintin, la ahi mana, la aum mana mo khum khum ding hilou. Isah ahile amin che jep tei ding, ahoi jep tei ding khat, mi lungthim tong kha tei ding khat ahilou ahi jongle, nangman nangaisah keu hilou a, japi in jalhanga angaisah thei ding khat la nakilhen masat ngai. Ajeh chu ipi ham tahile, akipan til ding nahi jeh a chu, na la chu khat angai a, khat chu hoitah a, ngeitah a nahin semdoh ahile, abana mi hetthei nahung hi tengle nasah jouse chu min ahin mo ngai nom nom jing ding tah chu. Mihem hi ima hi hijongle min ahin hetthei a, mi jabol khat ahung hi tengle min abol jouse ahin ngaisang phat um hi chu. Hijeh a chu akipan ding, akipan til ding, mi hetthei lou lai, La sem ding, la khum ding khat nahi a, album sem dinga kigo nahi a le, number 1 a, na aw toh kitoh, la lhen dan, na thep ding. La na lhen pa chu, min man be a na sempeh jong hi maithei, ahilou a le min ngailutna jal a na sempeh jong hi maithei. Hijongle, amasa langa hin, angai teitei ding, mi lungthim tongkha teitei ding, la na kilhen angai e. Ti pa hi sei nom uvin ahi. Aban kit na chun i ga ve kit leu hen. La sem, ahilou a le, la sah kiti ho hi, thanop vanga mo bol bol thei jong hi pon. Chujongle, hut khat ga lunglut vanga mo bol bol thei hi pon. Hiche pa hi, na thanopna, na lunglutna pa, ahilou a hile, itobang la sa mi na ngaisang ham, amaho aw jong chu, niseh a practice na bol a kona jong, nangma na khantou be thei ahi ti sei nom kit uvin ahi. Itobangin them inang, itobangin bol thei inang, itobangin na aw ngai jing jongle, na kiham bol ngapchat louva, practical lam na lhahsam a hile, na thepna pa chu, midang a toh kikhehna um pon tin, midang sanga na chungnun thei deh lou ding ahi. Nangma Pathen in aw ngaina, talent na pehna bana chu, nangman tulai khanga normal tah a la kisa ho seh seh hilouva, itobang chu la kasa a hile midang a sanga chungnung ding ham, itobang chu kasa a la hoi jo ding ham ti pa chu, nangma jong self practice na kibol ding. Ahilou tah jongle, nam sunga jong la sem them, music them tampi inei tauvin, amaho koma jong na kijil be thei ahi. Aban kit na hin ga ve leu hen, la sem ho ahilou a hile, la sa ho dinmun a hin gentheina hahsatna tampi atoh uvin ahi. Kimkhat chun aphat le anikho sum le pai tampi sengin la aga khum uvin, album ahin sem uvin, kimkhat chu tujan a upload ahin bol a, YouTube a upload ahung kibol a hile, artist ho, ala khum hon jong houin a khatvei cha jong sa lou lai a, eihon idei dan dan uva mipi hon track ikithum pai u. Ahin peh lou a hile, Pathen la sa hi a, ahilou a hile, thulim tah a ngaisang tah a kinei a track jong hom nom lou. A YouTube channel jong unsubscribe bolpeh loi um. Ahilou a le ala jong ngaipeh nom lou ti tobang hi mi um jin. Hiche hi mipi hon ihet them u ngai ahi. Ichan geiya la sa hon effort ahin peh a, sum le pai ahin sen ham ti pa khu ihet them diu. Hapta khat beh, lha khat beh hin sa uvin tin, ahin sah chim phat u le, nom hih jong le chun, da jong le chun, phat khat le na chan thotho ding ahi. Tua, amahon lha khat jong hin sa lou lai a, chomkhat cha jong mang lou a nangin, man bai that na, Pathen la ho chu free ding mong chu ahi na, hijongle, amaho gimna pa khu hetpi jep u te kati chu. Na gel thei a ahile, la ho, music ho, track ho, free a na thum thum sang chun, artist na ngaisang khat le ni, ahilou a jongle, la khum nom, studio lut nom, kithopi na ngaicha ho, khatvei nivei beh sponsor bolpeh le chun, anat dan, ahahsat dan pa khu hin hethem tan ati na. Hiche masanga chun, la ho na thum a, ahilou a hile, track ho na thum a, na hung kipeh lou a jongle, na mu alha set set talou ding ti kasei nom ahi. Kimkhat chu ipi ham tia hile, artist ho chu la sa mei mei ahin min, la aga khumsah a, la asahsah a. Amahon imacha copyright jong neilou, la sem ho, ahilou a le sponsor bol hon ijakai thaneina anei a, amaho chu akhum mei mei ti jong um kit in hin. Artist kimkhat chun, ala jong ahopdoh na ding tha neilou, a track jong ahopdoh na ding tha nei kit lou. Hiti tobang dinmun jong chu um kit nalai hin. Hiche jong hi mipi hon ina hetthempi diuvin deisah ahin ahi. Kimkhat chu ivet na hile, ala hung kikhumdoh ta, album akisemdoh lou lai, video akisemdoh lou lai jeh a, a track homdoh nom lou jong um kit in. Hiche hi, lasa ho, athanei nau le, ahinau pa hi neokhat i respect peh u ngai. La kikhumdoh ta, ala chu Pathen jal in min angainom tai, apha lheh jeng in ahi na. Hinla, album cha jong kisemdoh lou lai a, eihon, nang le kei in, idei dan dan a, ama koma order ibol uva, demand ibol uva, ithum khom uva, ahin peh lou teng ahile, idei dei a isamset kit pau chu ibol khel pen u ahi, ti isei nom uvin ahi. Hijeh chun, lasa ho, agimnau, acholnau hethem utin, sum le pai, tha le jung apehnau hethem u hitin, chujongle, Pathen jal in, Lasa minthang tampi inei pau hi eihon kitosot them u hitin, ha semin kisem u hitin, eiho a mama ahi, eiho dinga nampi gou khat ahin. Lasem ho jong pachat um tahtah, lasem them tampi inei tauvin, amaho jong hi taona puma imasot jing uva, amaho jong hi tha ipeh jing uva, itilkhou jing diu ahi. Hithei henlang hile, artist ahin, musician ho ahin, lasem ho ahi, enkong sempeh a, thapehna tilkhouna ho jong hi kinei thei henlang le pha lheh ding ahi. Lasem kiti jong hi thilbai ahipon, PNC Doungel in, la isem ding tenga hile, kipana la isem dinga hile, kipah tah um ngai. Lhasetna la isem ding tenga hile, lhaset tah um ngai ahin, hiche hin ihinkho asukhai ati chu. Hiche vetna le dih mama ahin. Lasem jong hi min hinkho kikhel leuva, tahsa lungthim keh leuva la ahin sem ahin. Lasem ho ahahsat dan, agimnau jong hi suhmilpeh lou ding. I-share nau, ahilou ahile, post ibol le nau hoilai hijongle, lasem ho jong hi igeldoh jing diu. Chujongle, musician ho jong chu sum le pai kipe hijeng jongle, achehnau, athepnau, Pathen jal a hin mangcha a, la angai, angailou jong khu, atamjo hi music in ahin poh kit nalai hi. Chujongle artist ho dinga isei be nom u chu ipi ham tia hile, tuni khoa nangman nala deilhen pa chu rock langa hijongle, rock langa hi koi them am? Ahilou ahile country la hijongle, country music langa hi koi them am? Ahilou ahile, langui langa hijongle, langui lang pa hi koi them am? Hiche pa jong hi nangman Lamka, Imphal, Saikul, Kangpokpi, studio tampi um sausau tan ahi. Hiche lah a chun, hoiche studio te chun hiche hi bol la them am ti pa chu nangman study na kibol ngai ahi na. Hiche pa jong chu gasei be nom u ahin, lasa ho jong thapeu hitin, tilkhou jing utin, lasem ho jong sumil pou hitin, pahcha jom jing u hitin, musician ho jong hadop in kidop u hitin, eiho a mama ahin, nampi gouluh ihiuvin, kimkhat chun lasem man ho jong hi aphun jong umin, phun lou ding ahi. Ajouva in sei ma banga chu, kipah tah a min ahin sem ahile, nangin jong agim man, achadon na ding man, nagon chu thilse hiponte. Lasem kiti jong chu thilbai hilou hilou ahi. Min ngaitah a la nahin sempeh ahile, nang jong kipa man jal a thil nabol thei. Hiche chu thilse hiponte. Khat le khat ikitosot nau hintin. Ajeh chu la khat hin semna dinga chu nikhat jong lut maithei, hapta khat jong lut maithei hi. Bailam cha kimoh semsem a kitodoh thei hipoi na. Chukit jongle music lama jong chu isei ma bang uvin, asun ajan a, mittui lungliuva min gimtah a, alhoh senga pan ahin lah ahi jeh chun, hiche pa lasem ho jong chu, Lamka sunga, ahilou le, eiho Manipur sunga recording kibolna a rate pa hi, 2500 jong umin, 2000 jong umin, 3000 jong umin, hiche hi mi kimkhat in tam asah maithei hijongle, hiche hi tamlou ahi. Alhom alhom ahi. Isopiu Meitei ho koma khun gache leu chun recording na sehseh a 10000 alah diu. Editing na a, la editing na chu 2000 extra alah kit diu. Hichea chu la hahsa ahung hi a, na la chu boipi ding ahung tam a le extra charge napeh kit nalai ding ahi. La khat nakhum lhah theina dinga chu anempen a 12000 nachai ding. Chujongle hoisel a extra work um ahile, 15000, 20000 chan gei. La khat sehseh a nachai ding nalai. Meitei ho koma la khat nachaina dinga chu, eimi ho koma la thum le li lang nachai thei tina ahi chu. Hiche chun recording studio ho jong hi ahoi in, midang a ho tate dingin lungkim umin, amanchah lang bou hi eihon ahoi tahtah ikichoh jou lou thu ahin, musician ho jong athem athem te ahin, jat dang tate dinga. Midang manchah tabang iman jou lou lai jeh uva, eiho ihoi jou lou ahin, Pathen jal in musician hoi tahtah jong inei uvin. Hijeh chun 2000, 3000 a la kirecord pa hi lunglha pou hitin, khat le khat ikitosot nau ahi. Mailam a jong, lasem ho jong hapan pang utin, la lhen dan, jongle eima aw toh kitoh la sah dan, ahilou le musician lhen dan, ti pa hi ana them u hitin, ban jom a jong hapan in pang jom jing ute ti pa chu kideisah u ahi e.